Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 26, versikulo 20. Maidap ti apoy, no maibusan iti sungrod. Agsardeng met ti panagaapa, no awan ti mamad padakas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Apay anak kami suot ti asawam arimwar. Dinamag ko no asino ti kakuyog na idirimwar iti opisina da. Masurunkit din. Nakitam ka day nga dakakuyog na. Wala nang. Husto arumwarak mo't iti opisina mi. Nakitak nga adda kagiddan na arimwar iti dakkel arwangan. Anya ti insungbat na ididinamag mo. Di na kano mo. Tanagranada kano arimwar adwa. Kasta ti rason dagiti lalaki. Iso nga rod masurunak nanang. Si putam ti asawam. Amangan kit dino adda milagraw ngar aramiden na. Magrot ko lakit diti tenged na. Numatiliwak nga damilagro ngar aramiden na. May mayat ko mga main. Numay sa nga opisina ti ayan ti trabaho yaw. Naimas ti kari-kari nga inlutom, Ana. Tapno magustuham, sir. Talaga nga inimas ko ti timplana para ken ka. Oh, apaya para kanyak. Saan matasisyak ti mga na? Adu tayo amangan. Joke, sir. Da kayo lang amin ti mangibagbaga, anaimas ti luto. Uray di da ibaga anaimas, numaganasan da ti mangan, kaawatan anaimas ti lutom. Kanayon mo't kit di maibos ti masida nga ilutok, sir. Kaawatan na nga rod anaimas no maibus akanayon. Sabagay, husto ti imbagam, sir. No saan anaimas, saan maibos. Bantayam ti katulong mo. Tanakitak amayat ti rarabakan da iti asawam. Ti sinalbag akatulungan. Ampang ababay. Kasaritak man inton sumangpet. Imbaon ko nga miniji tiyendaan. Ay naanak ko, kaadwan akatulong, kat kayat da akwartaan ti amo da alalaki. Saan lang ang akwarta? Kaya't da pa'y nga agawon ti asawa ti amo da babae. Nagpaiso da ita. Nang runa kat adda itsura ti asawam. Ay, sana mabalinda ito Diyak ipalubo sa madaan iti relasyon ti asawa kanday di at chimay. Rumbang laang. Ngam narigat met ngamin ti mangala iti nagagat ken matalag akatulong. Ay, day tangarod kat nanang. Amangan no makatumpong tayo pa'y iti agtatakaw. Oh, apay kasta ti rupam. Kaslanar ba kadsuran? Masurunak namin ka ni Mario. Kan iti katulong mi. Apay ka di friend. Ada ka din nakitam nga aramid na? Nakita ni nanang nga green rin nabak da kano iti kusina. Ha? Gapo ka dit agrin rin nabak na? Kasurun mo ida? Apay nga minasaan asyak ti karin nabak na. No kayat mo asikati ka rin nabak na. Sikati umuna amang rabak ken kwa na. Sabali mat, tama nga pa ken kwa na ti kanayon mo nga aramidan. Kasano kat babaero mat ngamin? Ada ka din napanagnagam a babae na, friend? Ha? Awan pa'y matkit di. Oh, matlagayam. Ti balakad ko ken ka, friend. Saan ka unay nga agim-imon? Taamangan no dakas, ti bunga na. Masapol akasaritak dagijay inton makasangpetak iji balay. Apay ang nagkuyog kayo asin mangpet. Da kayo, Mario kan Ana. Ha? Ne? May samot nga minti pagnaan nga agturong dito balayo, ma'am. Naggapwam ngamin, si kaababae. Imbaunak ni Nana Nena agim matang. Idi agawidak, magmagnamot ni Sir iti dalan, ma'am. Kat, kayat mo matan, tinakikuyog. Nagpaudi ka kumaa, wano imuna ka. Jaski kayo kitdi. Ne, nagalaslakit din ti panagsasaum, Maylin. Di adal ka kadi? Wano saan? Saan mo adamagan no di adalak wano saan? Tamon ti songbat ti saludsod mo? Wen, mabalin adi adal ka. Ngam saan iti aramid? Apay, ada ka din inaramid ko amadi, ha? Sige man, ibagaman kanyak. Sika, ti adaramid na. Nay,
Apay analiday ka manan, bro. Kanayon samod dahi ta kinaliday mo. Parikot ko ti asawak, bro. Kasla armalay pingiwat na. Kanayon nga agbusingar. Anya kanila unay ti makagapo. No apay nga agbusingar ako nam. Basta da makita na akadwa ka magna. Wano makisarita kanyak. Sa balin ti adda iti utak na. Ay, no siyak tigasta. Adda eh, tapno gungunana. Numet ngamin maminsan. Ti katugangak ti mang sul-sul-sul ken kuana. Ay, day tamat ti made, bro. Katugangan, ama di ti aramid na. Imbes sa bagbagaan na di anak na aman ng imon. Ad-dakit di, arubruban na. Adda pang ibaunakan ka. Ingkaalaan ti impaw iti gayem ko iti ibagak nga adres. Adayo ka di, Nana? Saan unay nga adayaw? Mabalin mo apag naen. Iti labos laeng ti pasdek nga ayan dagiti agduduma nga opisina. Ay, medyo adayo nga rudno kasta, Nana. Ay ingkakidain. Nakasurat di ta papel nga inted ko ti address. Tapno saan mo amalipatan ti kalyay ken numero ti balay apapanam. Sige, Nana, matungpal. Mabiit ka lang ijay Saan ka amakitungtong manag? Ay, biro kag pay matikunayo abalay Nana. Agdamagak pay, no saan ko amasarakan adagos. Ay basta agawaam. Saan ka agbaybayag? May sambut mo ka di ita day tararamidam, bro. Ika gumaak, bro. Ay mun gayam. Umay ka di ita jay tao apad padaanan ta mga alay ti papeles. Day tamat ti kunana. Mabit na ito'y. Tadwa ta mga ramid, bro. Adaytan, nalpas kon. Nalpas kumatan ti papeles, bro. Intaman pa'y Jerwar. Pagururayan ta iti tao nga umay mangala. Mayat nga agpaiso di tarwar. Tamakita ta no addan di tao. Wen, ken adamot kantin iti asidag. Mabalin nga ijay ti pagurayan ta. O sige, taawagak. Ibagak nga ijay ton ti pagkikitaan tayo. Sige. Dandanimot siguro dayjay. Ne, bro. Anya tikit kita ijay ruar. Nimot ana akatulong mi dayjay. Apay nga adda iti ruar ti opisina. Amangan no adda ibagana. Ayan ti katulong yu, bro. Jay ka di nakaberde. Nagpintas a babae, bro. Wen bro, iso dayjay. Kaslad da birbiro ka na Isumat lagayam apagimunan ni bakat mo. Tanapintas. Aguray man basit bro. Amangan no addakit di ibagana. Pakikita mo ten, no addan jay tao nga rurayan ta, bro. Imbagak metkit di, nga iti unag ti kantin ti pagsasarakan tayo. O sige bro, inak pa iti ayan ti katulong mi. Sige, bro. Kumita ka kadi iti ruwar iti sarming atawa. Nimat Mario day chay. Ada ka sarsarita na. Dagiti awanan bain? Tagsinarak da pa'y di tiruwar ti opisina? Asino ti babae? Ti katulong mi. Kaumay na pa'y surutan ti asawak dito eh. Ay, aguray ka man tarumwarak. Ay, saanan, friend? Amangan no adda may imbaga ti katulong yo. Kita laangan dito'y tawa. Anya nga tati imayan day ta babae dito eh. Umay nakitaan di asawak. Pimanawan ti babae. Intudo ti asawam ti may sa akalye. Agturong ti babae ijay intudo ti asawam. Pag sinarakan da siguro ijay. San ka nga agatap adagos? Damagam tupay ti katulong mo. Apay ang nagsinarak kayo ka ni Ana ijarwar ti opisina? Nagsinarak? Amom ka diti ibagbagam? Aglibak ka kadipay, kat nakita ti dua mata. Damagam kininanang no apay anapan ni Ana ijay. Saan asyak ti ginagara na ijay? Apay nga ron nga da ka ijay? Saan ka di arumbang nga iti opisina ti ayan mo iti dayjay nga oras, aber? Adda kami iti kantin kin ni Chris. Adda ururayin mi at hao.
Mas daawak iti nakitak ni Ana nga adda itirwar. Inasitgak ta dinamag ko no apay nga adda ijay. Agdamagak man kaninanang, nupudnumot lang daytang ibagbagam. Iso ti pagdamagam no apay nga adda ni Ana ijay. Imandarmanen tilaing mo nga agatap. Pudno ka dito imbaga ni Mario. Ada kayo ti akin nakam iti ipapan ni Ana iji asidag ti opisina ni Mario, nanang. Adda nang ibaon aken kwa na. Ngam saan nga iji opisina ni Mario? Adda na pan na inala apaw 8. Matlagayam. Apay nga rod, ang nagsarita dapay, sakbay anapan ni Ana iti papanan na kuma. Ay day tati amuam. Amangan no adda sa bali ang makagapo no apay. Inak man iji kusina. Tadamagak man day di babae, no apay ang nagsarita da ni Mario. Sige inkan, damagam no apay. Tanay, nasakit ti ulo. Kaslam alam minak pa'y kiday. Inak man pa'y ijay silid ko. Amang ano agurigor kayo mutan, nanang. Nalabas kamot, Maylin. Pagimunam amin ang makitam. Nabayagan akatulong tayo ni Ana ditoy. No talaga akayat ko timang loko, idi kumapay. Kan may sa anak nga arsab. Nga ta? Apay nga rod ang nakita ni nanang asinurot mo iji banyo. Anya manen asinurot iyay banyo akon kunam. Ay, jak ammo nga adda ijay. Idi napanak, adamot gayam tao ijay. Iso asaan akon nga imunag. Kat no imbaga ni nanang asinurot mo kano? Aya po aya, agpada kayo ang nagrugit, ti pa nagpampanunot na. Di mo man iraman ni nanang ko ditoy? Tapno awan di pagduaduan nyo. Pagawidan nyo ni Ana. Saan kan amangala iti katulong? Asino nga rod ti agtrabaho dito'y balay? Sapay agsakit ni nanang? Umikat ka nga agtrabaho. Tasikan ti mga sikaso kadagiti ubing. Aglaba, kan aglinis! Itatada tayo amin iti sango ti lamisaan. Danggin nyo kumatibagak. Nauma akon, iti kinalaing yung agatap. Anya ti kayat mo asawan? Nangedeng akon. Tapno agsardeng ti panagim imun ni Maylin. Pasensya kan, Ana. Ngamkid dawag, nga agawid ka pa'y. Day ta kumamot ti ibagak, sir. Kayat kun ti agpakada. Tapno awan ti puon ti ririyo. Agyamanak no maawatam ading ko. Nagagat ka na singpat ka akatulong. Ngamno iso ti pagtalnaan ni Maylin. Aramidom ko ma. Maawatan kayo, sir. Talagang agpakada akmat laeng. Kat, ibagakmut kada kayo, Nana Nena, kan Ma'am Maylin. Nalinis ti konsensyak. Awan madi nga aramid ko. Si papalubos sa kiti panagawid mo ading ko. Pasensya kan. Adupay ti mabirukam anasaysayaat nga amo. Kasano da ito yan, nanang? Awan ti agasikaso ka dagiti umbing. Awan agtrabaho dito'y balay. Ay, day tangaraw anak ko. Pinagawid mo ti asawam ti katulong. Sapay imbaga na asan kanun ang mga alay ti katulong. Tapno awan kanu ti pagat-atapan ta. Bidot sa ti atap taken kwa na. Pinapanaw na laki nga ro ti katulong. Ay, jak ka ba ilan ti trabaho ti katulong. Tanasakit dagiti saka ken sikat kaw. Uray siyak mo tananang. Sayang mo't no umikatak iti trabaho, akas ko na ni Mario. Hanggang kasanon dagiti agad-adal nga ubeng. Asino nga iti mangitulod ken mangsukon kadakwada. Awan met nga rod maibaon. Agbabawi ak iti kanayon ko apanagatap, nanang. Dakayon tumot ngamin. Kunak ngamin no adda pa nagasem ni Mario iti katulong gaputan na pintas. Ita, duatan amarigatan. Trabaho tanti trabaho dito'y balay, nanang. Ay, agbabawi akmo't iti nararamid ko anak ko. Ita, saanan akayat ni Mario ti mangalay ti katulong. Ay, aganos ta, gapumot laeng iti aramid ta. Liklikan ti agatap ken agpadakas, tapno maliklikan met ti apa. Panagtalak ken pamatagmet ti kasapulan, tapno natalinaay ti pagtaengan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan,
Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 6, versikulo 20. Anak ko, tong palem ti ibaga ni amam, kat di mo liplipatan, ti isursuro ni inam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Oh, Andrea. Apay akas dati panangkitam kanyak. Adda ka dirugit dito rupak? Awan matkit di dino. Nga madlaw ko ngamin, nakainom ka manan. Kat, anya ko maita no nakainumak. Nga adapay klasim. Apay ngay naginom ka. Di mo kunaan asaan ka manan asumrak ita. Kaslangarod masadutak asumrek. Anya? Leandro, apay kasla makapungpungtot ka si Mangpet. Kasano asanak ngagpungtot, kat naamuak ka ni Andrea, asaan kanumanan na sumrek ni Dino itangal daw. Kat sa dino nga rin tinapanan na ngay. Agmalmalamat nga awan dito balay. Sigun ka ni Andrea, nakita na kano itay ni Dino, nakainom, kanimbaga na kano amasadot asumrek. Ay, unay lakit din day nga anak na. Namin anon adaras anag kari, nga ipamaysanan ti panagadal na. Ang saan namot atong tungpalan ti karina. Sumangpet to lang, tamakita na. Masaya ta si Mangpet Kandino. Apay ka di daddy. Apay akas lang makaungat kayo. Tadamagang pa lang no apay. Una, tap no amukmat. No apay ang makaungat kayo, daddy. Asino ka diti kaungat yo? Sika, gaputag lablabos kan. Anya? Apay ka di manan, daddy. Apay manan nakaungat dak. Katawan mo ti dakas nga naramid ko. Gapo ta saan ka man na simrek iti pagkadalan itangal daw. Talaga, sukir dyan Yolita. Saan na kayo nga ipangpangag? Agasam, pagad-adalan niyo. Ngam, saan namot gayam nga ipampamay sa ti agadal? Day tangarod ti parikot mi kan ni Leandro, nanang. Bagbagaan mi mat ti anak mi. Ang saan na kami mat adengdenggan? Bayam, ta padasan min to abagbagaan ka ni Tatang Mau. Barang ipangag na kami. Sige man, nanang. Manon atawan na iti kolehyo. Hanggang saan matlaangan ang makapagturpos. Gapo tabarkada mo tiun-unaan na. Naimbag pa ka ni Andrea, tanagturpusan iti kolehyo. Nay, anya ti pampanunuta, Mingga. Ni manlita nga anak ko, Itang. Agparparikot manan, maipapan ka ni Dinong apok. Ay, nagluko mat nga minanday dyan nga ubing aya. Di pa'y katagyaman, ta napigsa dagiti dadakkel na amang paadal ken kuana. Isu arumbeng ko mga igad na ti agadal. Day tamot nga rut ti kunak. Nagasat day jay nga po. Gaputa agmay may salaang nga anak. Isu amay ito dami nakasapulan na. Ken mapaadal da pa'y. Manon atawon na iti kolehyaw. Aging ga ita, saan pa yan nakaturpaws? Ay, katala bagbagaan niyo, ti apuyaw. Nawan, padasot to bagbagaan di apo. Nakaumay ka man dito'y balay dino. Malaman agawid kan.
Amangan no madandanagan ng Uncle Leandro ken Antilita, no dida ka pa'y lamapasangpet. Anya kamaten Andrea? Pagawi din nakmaten? Kat kasangsangpat ko lang dito'y balayo? Sa ita? Pagawi din nakmatlada ko sen? Saan ka pagaw-awidan? Ngam nagawid ka pa'y kumanga umunay di balayo sakbay nga imay ka dito'y. Iti kasta, amo matdadadi ka ni mami no sa dino ti ayan mo. Si kalangan ti umawag kadakwada. Si kan ti mangibaga kadakwada nga addaak dito'y balayo. Sa dino ka di tinagapwam? Simrek ka kadi ijay pagadalan itangal daw? Amangan mat, no saan ka man na simrek? Simura ka kitay. Ay, uwan gayam. Iso nga'y mayak dito'y balayo. Tadituyak man nga ginom. Ha? Aginom ka dito'y balay? Wen, sana balay? Tay talang mat. Kan awan ngamin kasangok nga ginom ita. Iso adituyak balayo. Iti kasta, adda ka akasarsaritak. Bayat ti panagin inom ko. Leandro, rabiin. Ngam awan pa'y ladya anak ta. Sa dino nga taman ng tinapnapanan na. Ang mga nadamanan ni tayan lagi ti barkada na. Anya, matanda dya at tao. Di pa'y agpakadamat. Tapno saan kumamot nga agdandanag da tao. Inawagam ka din? Aw-awagak itay. Ngam di namot sungbatan ti awag ko. Padasem manan nga awagan. Ano saan? I-text mo lang. Hello, Andrea. Nakaawag ka mat. Wen Antilita, imawag ka. Taipakaamok nga da dito'y balay ni Dino. Ay, kasta ka di. Ay, naimbaglaangan. Taditagayam ti ayan na. Ay, itay pa'y laamadandanagan. Awan rumbang apagdanagan yu, Auntie. Adda dito'y. Isu na lang tagin inom. Anya, ay naglukon day ta tao. Di tapay nga ginom. Ay, di pa'y kat nadisturbukan. Saan na balin, Auntie? Tinapatag, dito'y tinaturong na. Saan kat akadagiti barkada na. Ken, awan matparikot kanyak, Auntie. Ala nga rod, balasang ko. Agyaman nakiti pa nang ipakaamom nga adda ditan ni Dino. Dino, nabartakan. Sana ka na Bartek, Andrea. Kabalak pa. Sigurado ka? Wen, kunak lang arutan. Sige taagawid akon. Pasensya kan nakasingaak matan. Saan mat, Dino? Awan mat aramidag itay dimtang ka dito'y balay? Ay, kasta gayam. Sige nga rod agawid akon. Gatne, arabi gayaman. Agawid akon matan. Tapno makainana ka. Maala nga rod, agan-anad ka itidalan mo nga gawid. Ay, nagsakit ti ulo ka. Nasubrak sa mo tinaginom idirabi. Ay, Nakariing kamot gayaman, Dino. wan mami. Ay, nagsakit ti ulo ka. Kasano asaan nga agsakit ti ulom. Kat nabartag ka idrabi. Kan, wan gayam. Simrag ka kadimot lang ije pagadalan iti kalman. Wan mami, simrakak. Sigurado ka? Amangan no day talamanan nakibarbar ka dati inararamid mo. Saan mami? Talaga simrakak di kalman. Sakbay anapanak ije balay da Andrea. Dino, agsarita taman. Anya ka di man ti ibagayo, daddy? Agnakam ka kuman. Ipamaysam kuman ti agadal. Bayat anapigsa kami pa'y amanggad ka ni mamim. Day talatisang kaulit yu, daddy. Makauman! Saan kumamatakas ta, anak? Kaya't milaan ka ni mamim ang makaturpos ka. Iti kasta, saan kantong agbanag ang nakakaasi? Sige, daddy. Naawanan ti ibagayo. Sumrakak iti silid ko. Kaya't ko pa'y ti maturog.
Anusan talata abagbagaan ti anak ta, Leandro. Kas may saan naganak. Rumbeng lang nga isuro talata ti anak ta iti pagsayaatan na. Dakkelan. Kabaalan na mo't ti bagina. Kan saan na mo't lang ay pangpangag dagiti pamagbagataken ko na. Basta anusan talata. Saan ta mapukawan iti namnama. Agbaliw tumutla siguro ti anak ta. Panagkunam ka di kat addan to pa'y pagbaliwan na. Ikararag ta, Leandro. Asapay kuma, taagbaliw mutlaeng ni Dino. Sige Kasta ngagpaiso ti kasayaatan nga aramiden ta. Ay, Inga, si kamot day ta lumabas. Papanam ka day. At damot awit mo amakan, pangipanam iti day ta. Mapan ko man ikandalita itinlutok asuman. Pagaayat ti apukok da ito'y ka. Ay, katuod. Ala, mapan ka. Bareng adda ijay balaydan ni Dino nga apukok. Ada siguro ijay, awan mo't sarak day di pagadalan ita. Sa bagay mo't kit di Malangarudan. Labasan kan dito'y paraangan nyo. Sige, Inga. Nakaumay kayo mat, nanang? Ayun anak ko. Umay kayo man ikan itinlutok asuman. Naimas lakit ti day tananan. Ayun nalaharaman nyo. Talagang amin nalaingak nga agluto iti suman, iso na imas. Alaman nga ron nanang. Ramanan mi man. Nabayag nga mina na saan kami anakaraman iti suman. Ayun gayam. Ayan nga ni Dino nga anak yaw. At dapat lang iti silid na nanang maturog pa Adda kayo matgayam, Lola Inga. Italamanan anak kaumay kayo dito'y balay Kumusta kayon? Ay kastoy apok. Napigsaak pa. Un nga rod, Lola. Kas makita ke talaga napigsa kayo pay. Ay, un gayam. Apay asimrak kayo dito silid ko. Adda ka di ba gayo? Adda apok. Kayat ka abagbagaan. Ipamaysam ko mati panagadal mo. Gaputa da ti kapatgan agamang ama ipatawid dagiti dadakkel mo ken ka. Amo, Mandria. Kas lamang manggagkupay lang dagiti na ibaga kanyak ni Lola. Idip si marungkar iji balay. Nga anya, Dino? Tinakunana. Napatag ka no ti adal. Gaputa day ta ka no ti kapatgan agamang. Ama ipatawid dagiti dadakkel ko. Pudno ti kuna da lolo ken lola, Dino. Iso ama sapol nga igaad mo ti agadal. Iti kasta, makaturpos ka matan. Wan, Andrea. Kasta ti aramidak. Agadalak ang naimbag. Bayat ang napigsapay ang manggad dagiti dadakkel ko. Nasaya at nakaamiris ka matlaangan, Dino. Sigurado, maragsakan dagiti dadakkel mo. Pudno ka di, ngay pamaysamon ti agadal, Dino. Wan, Daddy. Maudin akarik da ito Talaga nga ipamaysakon ti agadal. Gaputan na amiris ko. Gusto gayam dagiti pamagbagayo kada lola kanyak. Nasayaat mat. Tanakaamiris kan, kat igaud mo ti agadal, anak ko. Maragsakan kami ka ni dadim. Un, Mami. Kat pakawanan da ko, ma. No saan ko iding ay nikan patag ti panang paadal yu kanyak. Makunak ang nagasatak. Gaputa kabalan da kapagadalan. Taddadag iti daduma dita. Akayat dati makaadal, ngamawan pagadal da. Huwan anak, katagyaman kami iti Diyos. Gaputa impangag na ti kararag mi. Ket sapay ko matagbalbaliw kan. Ken itultuloy mo ti agadal, aging gay ti makaturpos ka, anak. Wan, Daddy. Ikarik. Igad kun ti agadal. Dengganyo ti pamagbaga dagiti dadakkelyo, gaputa para matlaeng iti pagsayaatan nyo, dagiti isursuro da kada kayo.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay basa ti Proverbio 26, versikulo 18 kan 19. No alilawom ti padam a tao, samo ko na nga agang angaw kalaeng, arig mo ti agmauyong nga agabal-balay iti makapatay nga armas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Mapanak ijay tiyandaan, anak ko. Inakagla ko itinatnatang. Inka ipastor dagiti kalding kan karnero tayo, ah? Apay nga ipastor ko pay lang, nanang. Ikan tayo langan iti tali, tayo wayway langan. Saan akong ngagpastor? Saan amabalin nga itali takaan anak dagiti kalding kan karnero? Amangan numapulipulan da iti tali kat mabekkel da. Numat ibulos, agperdida iti mula. Aduda. Kapilitan nga ron ngagpastor ako na, nanang. Apay ka di adi mo kaya't tagpastor. Kasanunwad da umay. Di kun kunada nga ata palobo amang darup kadagiti urbon. Adda kanu dakkal nga ata palobo. Agkaan kadagiti urbon. Isungarod ang masapol nga ingkabantayan, tapno adda mangabog no adda umay alobo amang kemeg kadagiti urbon. Lumaban ka numot da di iti tao. Ay kat agpaarayat ka, anak ko. Adda umay mang tulong kan ka. Nay, di ka pa imot na pan nagpastor. Diyak makapastor ita, tay nakmakitangdan. Sika ita ti mapanagpastor. Kabutang kuti kun kunadang ata palobo, tatang. Sapay san kanong agmaymaysa. Aggapuda kanu ijay bakir. Wen kano, ngam ti aramidam. No makitam nga umayin ti lobo, agpukaw kang agpaarayat, tado ti lalaki ijay agtrab-trabaho iti asideg. Umay da katulungan dagijay. Umay da nga ta? Umay da taam mo daan narungsot da ijay alobo. Adda ko mga rud armas ko, tatang. Ubing ka pa'y tapno maadaan ka iti armas. Agpatulong kalaangan kadagiti ibagbagak alalaki iti asideg. Mala anak, inka agpastoren. Dita ka di sa kaanan ti bantay ti pangipasturam kadagita kalding ken karnerom, barok? Ha? Ay, habakak man da ito'y habakit. Ay, saan nana? Ije kabakiran. Amangan numaran na am dagiti lobo at dadakkel ijay, barok? Saan ko akabuteng, nana? Labanak ida. Ay, saan, barok? Delikado dagijay alobo. Dadakkel dagijay akas laaso ti itsura da. Panaak ida. Kasano ko mapanaam katawan mo't makitak apanam? Di ka di mabutang? Saan, nana? Basta siya. Awan kabutang ko. Na, naglastog nga ubing da ito yan. Awan mo't nga ron armas na. Dito'y kakadingang pastor. Di ka mabutang. Ado ti atap alubo di tabakir. No aduda, agpatulong akto kadagiti lalaki dita sidag. Sa bagay, ado kami matkiti ditang agtrab-trabaho. Kanya ka dita aramiden nyo dita. Agminminas kami dita si Dag. Ado kami. Agpukaw ka laang, no kasapulam ti tulong mi. Ha? Ay iwan manong. Agpukawak to, no adaw may alobo. Kasta, nasaya at tamum tiyawag mo kanyak. O sige nga Rod, panawan ka pa'y dita, kay nakapagtrabaho. Ulitak,
Agpukaw ka, no adda agbasak alubo ditoy. Adda kami laeng iti asidag. Rabakak man dagiti agminminas. At pukawak. Ibagak nga dalubo uray awan. Kita man no may da. Agpukawak. Arayatan dak! Tulungan dak! Adamang tiliw iti urbon dagiti kaldeng! Kan karnero! Tulong! Ayun na diti lobo, bitoy. Ha? Awan ba di makita mi? Mangrabraba kag laang manong. Kunag no saan yung amang nagtipukaw ko. Pinadas ko no manggag yung matlaang. Saan mo arumbang ngay rabrabak na ita? Ado kami ngay may tapno tulungan da ka. Numrabak mo matlagayam. Pinadas ko lang mata, manong. Sige, agsubli kayo ni iti trabaho yaw. Ay, sinulbag ka nga ubing. Binanog na kami pa yung nagtaray. Sige kakadwa, agsubli kayo. Di mo't gayam bitoy tinagpastor ka dagiti kaldeng kan karnero. Wana nang, binili ni Densyo nga agpaarayat kadagiti minero iti asidag no adda umay alobo. Ay, kunak, no saan nga iti pagpasturan na. Kasanon no awan pagpatulungan na. No adda umatakar alubo. Iso nga ijay tinangibaunan ni Densyo nanang. Amo na ngamin nga adda si dadaan at tumulong ijay. Parikot dito lugar tayo. Dagitag nanaed iti baker abalang alubo. Ano pun kumaamin dagiti manganup dagita. Tapno awan agdangran kadagiti urbon ti dingwen tayo. Ay, wen nga rod ah. Naranggas nga agpaiso dagijay alubo. Padadaan na biyag, ti pagbiag da. Ay, wen nga rod nanang. Ala, panawan kayo pa'y ditoy. Inak manen aglako ijay tiyandaan. Ay, yalaan nakman pa'y nga rod iti muskadak. Ay, awanan pag muskadak. Awan ka di madlati may alobo ijay nagpasturam. Awan, tatang. Rinabak ko dagiti agminminas. Impukaw ko nga dalobo, nga huray awan. Ah, Nagtataray da nga imay iti pagpaspasturak. ay na. Saan mo nga aramidan dayta? Maditi mangrabak kadagiti nataengan. Rabak laang matatang. Ay na, awit da pa iti palakan barita da. Isukan ti aramatan da amang pangor iti lubo. Maditi kasta nga inaramid mo. Ulitek nga ibaga. Maditi mangrabak kadagiti nataengan. Wan tatang, saan kayo nga rudan nga agungat Inton bigat. Ije asidag madlaeng tinagpasturam ti pagpasturam manen. Inak manen makitangdan. Iso asikapay laeng ti mapan agpastor. Pagta nasabat ka dito'y dalan, manang. Adda ka di ibaga, mading ko. Pilyo ni Bitoy nga anak mo. Apay, adda ka di madingay naramid na? Naminduan na kami rinabak. Saan mo't nga rod anasaya at tirabak na. Anya ka di tinrabak na ading? Naminduan nagpaarayat, manang. Kuna na nga da kanu lobo ang nangatakar iti pastor na. Idinapan kami. Awan mo't. Imbaga na kit din namang rabrabak kanulaang. Anya, ay sus, naglukon da nga ubing. Mbay ang tabagbaga ak ading ko. Siya kunti dumawat iti dispensar iti inaramid ni anak ko. Masurun pa'y dagiti kakadwak a lalaki. Ulbud ka nga ubing. Bagbaga ang man ni Bitoy lakay, nabainanak iti imbaga ni Bogs. Apay, anya ti imbaga na. Namindwa kano arinabak ida ni Bitoy. Impukaw na kano nga adda matakar alobo nga uray awan met. Anya? Inulit naman ang tinaramid na. Kat no binagbaga akmat, asaan na arumbang arabakan dagiti nataengan. Inulit na gayam. Day tamot ti imbaga ni Bogs idi nagsabat kami ijay dalan. Nagloko nga ubingan. Nakababain pa'y kadagiti agminminas. Linoko na ida. Nabainanak nga rod lakay. Agasem tanamindwa nga inaramid na. Ay, kababain at talaga. Sumangpet tulaan. Makita na.
Ay na, bagbaga amlaeng. Saan mo akabilan? No di na denggan ti pamagbaga. Masapul aparamanan tadno agnakam. Ni kadimanin bitoy ti pinagpastor mo, Manong. Kapilitan inak ngamin makitangdan. Sayang met titangdan ko. Nagdinamag mo tinaramid na kadagiti agminminas. Pinagungtak nga rod. Saan arumba nga kasyete naramid na? Nangag ko pagsarsaritaan dagiti lalaki aminero. Di na siguron ulitan ading ko, tabi nagbaga akmeten. Nagkarimat adinan ulitan. Amangan no inton agpaarayat kat didan patyan. Saan mat siguro, ading ko? Ay, noing ka agpastor, apok. Saan ka amang rabak ka dagiti nataengan di jay? Lola, pakaragsakak nga ron timang rabak. Pakaragsakam ka di timang bannog iti padam a tao. Uray kumano saan daan nataengan ngam sika. Lola, no awan ka no tirabak, awan matiragsak. Ay, dumngeg kakit de iti patigmaan ken ka. Saan anatangken ti ulam? Ayan nga ron ti balon ko, Lola, tayo na ko nagpastor. Adakan ka nun, di talamisaan. Ada motenin kabil ko abalon mo, di tapagbalunan. Inak nga ro din, Lola. Sige, apok. Imbaga ni tatang mo, ano ka no dumakkel, dagiti ipaspastor mo. Mangilako tayo, tagatangem ti kayat mo agatangan. Ha? Kasta ka din, Lola? Sige nga rod. Inakon, tapno dumakkel adagos ti pastor ko. Kat magatang ko ti kayat ko agatangan. Mapana kon, Lola. Sige, agan-anad ka. Ay, maragsakan jay apok. Idi imbagak amagatang na ti kayat na agatangan. Anya nga tamat ti kayat na agatangan. Sika man gaya man ti mapanagpastor. Saan ani tatang mo? Una na. Numabalin la ko mga ibaon kayo. Tanda kayo ti agpastor. Apay ko mga ibaon nakngagpastor iti dingwan niyo. Isu nga ron nga imbagak, ano mabalin la ko ma, nana. Saan mat nga ron mabalin? Agpaiso tay kunada nga dapilpilyom nga uming. Rabak lang mat dayjay, nana. Gamsaan anasaya at arabak. Sa anak nga ubing tapno rabaken nak itikasta. Nana, adda ka di mat dingon nyo? Adda ba ka kenwang? Jay barok mo ti mangipaspastor. Tamangan no adda mga takar alobo. Sigurado asi daan dati urbon. Umariwawa dagiti pastor ko. Adda sumungad a nagdakal alobo. Agpaarayatak. Tulong! Tulungan dak! Tulong! Adda lubo! Tulong! Apay ngay, awan mati umay tumulong kanyak. Sapay ado dagiti lubo. Kagatandan dagiti urbon. Tulong! Tulungan dak! Adda lubo! Si dandan dagiti urbon! Tulong! Ado tinaksay ka dagiti urbon. Kasano pa'y amagatang ko ti kayat ko agatangan. Amangan pa'y noong tanak ni tatang. Agawid ak nga ado tinaksay ka dagiti urbon. Anya nga ti aramidag. Apa yan? Anya tinapasamak? Dara-dara mo't ditoy. Kan agkukurot dagiti pastor mo. Di kayo mat ngamin imay di nagpaarayatak. Ha? Ado ti imay itay alubo. Sindada ti daddo mga urbon. Limaban mo dagiti babag at akalding. Gumintaray latta ti lubo ti anak da. Awanak namin di taas si dagitay. Tada nang ibaunan da kanyak. Naibagada kanyak anang ngagda ka kanong agpukpukaw. Sandan amamatikan ka. Ipagarob da amang rabraba ka. Kasta ka di. Dayta timbagada.
Ang mga nurabak mo lang ti panagpatulong mo akas idi. Ha? Ita, agpay sumot gayam. Adun tinatay kadagiti pastor mo. Awanan ti ila ko, me. Kasano pa ang magatang ko ti kayat ko agatangan. Awanan. Kapilitan ayawid mo dagiti nasugatan na pastor mo. Ado kadakwada ti agdardara ti sugat na. Apay nga ito tinasugatan na dingwan. Ayan dagiti anak da nga orbon. Kuha, tatang. Ado nga minti may alobo. Sindada dagiti orbon. Limaban dagiti kalding. Ngam intaray dagiti lobo ti anak ti kalding. Apay adi ka nagpaarayat. Ado umot ti minero iti asidaga. Nagpaarayat ak nga rod. Ngam di damat imay. Impagarup da siguro amang rabrabak ka Iso adida imasidag. Kuha, tatang. Di tatimbaga ni Manong Bogs. Makitam ita ti resulta ti aramid mo. Saan ngamin nga umno ti rabak mo? Saan ko ka din amagatang ti kayat ko agatangan? Anya pa'y kumangay ti igatang mo. Kat impasidamatan iti lobo ti pastor mo. Awanan ti maited ko. Naliday ka mat, apok. Anya ti parikot. Jakon magatang ti kayat ko agatangan, Lola. Awan mat ngaminon ti orbon nga ilako. Kat, maamiris mo ka din ti bunga ti maday nga aramid mo. Un, Lola. Di da kuntal kandag jay alalaki. Gapu iti panangraba ko kadakwada idi. Kat, ulitem ka di pa'y ti inaramid mo. Saanan, Lola? Agbalbaliw akon. Ngamin? Jak magatang ti kayat ko agatangan. Gapu iti aramid ko. Saan kun nga ulitan, Lola? Saanan? Pilyan ti irabak tapno di ka maisagmak. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, da ibasa ti Proverbio Kapitulo 6, versikulo 6. Rumbang nga adalan dagiti nasadot at tao ti panagbiag dagiti kuton. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sandro, apay anak kaida ka matlatan. Awan ka di planom amapan matagarado iti pagmulam iti komporme amabalin mo nga imula? Apay, dagdagan na, Clusel. Apay, awan ka din maisang mo? At dapay ita, ngam kasanon inton sumarsaruno nga aldaw. Problema dayta na. Basta jak kaya ti agarado ita, takapudpudutan ti panawan. Jak lakit di kaya ti agkainaran dita. Apay nga rod ni Efren nga asawa ni Pamela akabsat ko. Kasta unay agagat na. At damanin ijibang kagdang agar-arado. Ket isu tawan siguro maisang dan. Datayo ket addapay met. Ken addapay met basit na batbate a kwartata. Kat no maibos ti kwartata, pangalaan tamanin ngay. Saan mo nga ibaga nga agilako ka manen iti dagam? Awan ton ati talunam. Tainlako mo dagiti dadduma at taltalunam. Di ka man sumanao dita. Makarangrang ka. Panawanak man ditoy. Kayat ko ti maturog. Apayan, Sandra. Kas ka mo masakitan. Apay met anak ko nayo ti kastana nang. Tunggal umayak dito'y balayaw.
Adda ka anak ka ilad. Apay adi kag trabaho. Saan kami pa'y mat bisinan, nanang? Apay kumabannog at tibagik ng trabaho nga eh. Naa. Kat, urayam nga rod amabisinan kayaw sa kag trabaho. Saan mat nga iti kasta, nanang? Ngam amuyo mat. Kapudpudutan ti panawan ita. Diyak kaya ti agkainaran. Ay kat ano sama, tanayanak ka nga rod amarigrigat. Saan ka matanayanak aba nang? Nagtrabaho akto ka din no kayat ko, nanang. Didak pakibiyangan. Lakay, agi na nakapay nga umuna sa kaagdigos. Ang mga numapas maka. Wan, bakit? Ano, nagpulot ngamin ti panawon ita. Naggagat kamot ngamin. Di ka pa'y agi na na. Na, bakit? Nasken nga agagata ka. Tapno makaurnong ta. Dumtang tumanan ti panagtutudo. Sa anak tumanan ang makamula. Isu anasay-sayaat nga aggagawa ak ita. Unala kay, ngam saan mo matasobraan Amangan no agsakit ka mat. Saan ka madanagan? Bakit? Kabaala ka. Mariknak mat iti bagik, no saan ko nakabaalan. Alangarod, agi na nakapay. Tainakman kita ang jalot-lutwak. Eksakton to siguro ang makaluto ak inton makadigos ka. Kumusta nga iti panagadal mo, Ambet? Lalaingim ka di mo't laeng. Tatang? Nasayat nga rod no kasta. Ingat nga tom ka di mo't laeng ti imam, no ada question ni maestrayo. Tatang? Ibagam man nga rod kanyak no anya ti question ti maestrayo, ngayon nga tom ti imam. Nagdamag. No anya ti aramidan ti tatang ita apanawan. Ket? Anya nga iti bagam? Maturog kunak Anya? Apay nga imbagam da ita? Apay, wrong ka di ti answer ko, tatang. Isumat ti kanayon nga aramidan nyo. Ket? Anya nga iti ko na ti maestrayo? Awan mat. Nagdamag lang ka dagiti daduma. Anangin nga to iti ima na. No anya ti aramidan mat dagiti tatang da. Anya nga iti insungbat ti daduma ang nagdamagan na. Tisungbat ti daduma. Agar-arado. Agmulmula. Kan daduma pa'y at trabaho. Ay, Ambet. Iton maminsan. Saan mo nga ibagbaga amat maturog ti aramida ka? Kababain. Nalawag? Sige, tatang. Naglawa mo't tanti minulam iti sitaw, Efren. Una, manong. Taisupay ang maila ko. Tiyambang nga rod, tanangin ti presyo ita. Isu nga agburasak man iti ila ko ni bakat. Dumawatak man iti uray sang kadangdang laang. Kaslakayat ko ti agsida idi nakitak dagiti bunga dagiti mulam. Saan ka kadian nagmula iti sitaw, manong? Saan nga rod? Ni, anyangay nga rod tiin mulam. Saan ka nagmula? Ni, apay nga Si madutak nga rod. Saan na bale? Tas saan kami pa'y mo't ngagbisin? Kasta ka di, manong. Ay, sige. Mangburas ka nga rodan iti pangramanan nyo, mat. Ay na, agyaman na kading ko. Anya ti ko nam? Saan nagmula ni Manong Sandro? Saan ka no nga road? Isu di mawat iti mula ka. Ay, kimaro man nga tanti sadot na. Sadot ka din ni Manong Sandro? Kat, anya ngay. Amomot ni Manang Lucille nga adasad sadot ni Manong Sandro. Ngam kinayat na latamot. Ay, agbisin ti pamilya na ano agsadot-sadot. Una ni Manang Lucille, barang agbalbaliw ton no agasawa danton. Ang aging gaitang adan anak da. Saan pa'y mat anagbaliw? Mas daawak nga road. Tain lako dati daduma apas at tidagada. No adala ko makwartak idi ilaklako da. Siya kumakat tigim matang. Awan nga tati kwartada iso nga inlako dan. Ay na, saan a solusyon ti panangilako iti daga no awan kwarta? Anya ngay nga rood no iso ti amo na apamuspusan, lakay. Kasaritan man anaimbag ti asawam, Lucy. Apay aya, nanang. Anya nga apay.
Saan mo ka di ang makita ti kinasadot na? Ay, nauma akon ang makisarsarita kun kuana, nanang. Saan nakmatadengdenggan? Ay, oo na yan ni Sandro. Imbiskit di nga agawaan na ti agtrabaho ita akalgaw pa'y. Panagtutudon tumanan. Napudot ka no nga rod, nanang. Saan na kaya ti agkainaran? Kasano nga rod ti panagbiag yung ay. Da kayo, man ti makisaukan kuana, nanang. Kinasaokon, ngampulos adinak denggan. Day tangarod kat. Awan mat denggan na saong. No tinungpal na kami kumakanitatang mo ide. Asaan nga iso ti pakyasawaam. Ang mga no saan akastoy ti biag mo ita. Nanang, naundayin a panawunday ta. Saan yun nga ipalagip? Kunak ngamin idi anog balbaliw no agasawa kami. Ngam saan mat gayam? Bakit? Kaya't ko kumapapintasan to'y balay ta. Kat, adakan ka alakay. Apay, kaya't mo abawasan di urnong mo? Masukatan to, bakit? No aglako ak kadagiti mulak. Nalawa mo ti minulaak ita? Ay, kat nasaya at mat nga rod no kasta. Asiligman nga minan ti panagtutudo. Isu anasay-sayaat, no palagdaan ta ti balay. Un ang nga rod lakay. Imbag pa'y da friend kan Pamela. Tapapintasan damanin ti balay da. Daman nakitam nga apalamon. Asino mat ngamin, ti saan nga umapal, Sandro? Kita man ti balay tayo. Ikumparam iti balay da? Saan ka una na pa, Lucille? Maditikas na nga ugali. Ti nga ta ugalik ti madi? Wano, tinakaro a kinasadot mo? Oy, sardengan na ka. Panawan nak ditoy. Taamangan no jak makapagtepel kat makabil ka. Ala, makamu ka. No saan mo akaya ti mabagbagaan? Pinadakkel yu pa'y gayam ti balayaw. Nanang, kan pinalagdaan mi matan. Tapno sigurado asaan amadadaal no madanon ti panagbabagyo. Nasuswerte ka anak ki asawa ngem ni manang mau. Apay mat, nanang. Una, talaga gat ti asawam. Mas daawak nga rod kini Manong Sandro. Awan gungunay na, akas lasaan amadanagan. Ni paikit din manang ti makitang tangdan. Ay, jak manam mo, no, anya ti mapaspasama ka nakwada. Adan tulat tapag nakman ni Manong Sandro, nanang. Kano nga inton malanaw ti amen. Day tangarod itatirigat na, nanang. Di namat kayat ti pabagbagaan ti loko. Nalpasan di balay da Pamela. Limawa pa'y. Ket, anya kumaita. Ay, kaano nga tamat ang mapatarimaan ta ti balay tayo? Daanan. Naipatakdar pa'y lang, idi kakaskasarta. Agi nga ita, di pa'y nasuksukatan dagiti galbana. Di ka madanagan. Aglakwak manen iti lote a pagpatarimaan ta iti balay ta. Ay na, saan mon nga ilako tinabatbati pa'y aloti tayo? Awanan ti talunam no ilakong pa'y dayjay. No di mo kayat, di nakngarod rengrengen a papintasen tatoy balay. Aggagat ka ngaminan, Sandro. Siyak matlatan ti agunggunay. Lakay, nangag ko iti radyo. Adda umay abagyo. Super typhoon ka no. Kahit, anya nga iti pagdanagam, bakit? Nalagdamot to'y balay. Kan adu ti bagas tayo. Sa bagay, gumkabut-buteng latang arud no kasto nga adda bagyo. Ay na, agkararag tayo, bakit? Tapno maya dayo tayo iti anyaman a disgrasya. Imbag lakit din tanasaganaam ti panagtutudo. Saan akas kin ni Manong Sandro? Ha? Ay, un nga agpaiso. Kasanumat nga tang agpaison dagi jay. Saan ang natarimaan ti balayda? Sa paydaan mo ten. Kan saan ang nagtaltalo ni Manong Sandro? Adda nga takananda? Si kapay kit din ti madanagan para kadakwada. Idinto ta ni Manong Sandro. Awan dadanagan na. Lakay, nangag ko iti radyo nga ada umay abagyo. Napigsa ka no? Super typhoon. Mamat pati ka iti deta damag. Into no may iti bagyo, saan tumat lagayam anapigsa. Basit lang nga angin ken basit lato daw.
Apay akasta ka, Sandro. Kaslawan dadanagam. Katsi ka, apay kasta ka mat. Awan lat saan mo pag problemaan. Kita man tayo tsuram. Bakatan kan? Wan tasyak matan ti makitang tangdan para iti kanin tayo. Imbis ko maasi ka. Ay, bumakbakutak gapo iti konsumisyon ko kan ka. Nanang, tatang, nakabutbutang, nagpigsa ti angin kan todo. Saan ka nga butang, anak? Oh my God, tarakupan ka. Nagpigsamot nga agpaisong ti bagyo. Agtudtud pa yung ti bubong tayo. Kas naitayab pa yung ti angin ti bubong. Anya ti aramidan tayo, tatang. Ang mga numatadahal ti balay tayo. Ay, naitayabon ti dumaagal ba ti balay tayo? Asos. Ala, kaputi kayo. Ama pa ni Jebalay da Efrem. Sumarunuak. Tamangalak iti pagsukatan tayo. Makipagnaid tayo pa'y langi Jebalay da. Anyat orasan bakat. Ang kaglutom. Ni, aldaw man gaya man. Saan ang mapupuutan ti oras? Kunak no nasapa pa eh. Masino matati umay at agbagbagyo. Pamela, may kaningan. Ni manang matgayam. Mabit na ang tainaklokatan ti ruangan. Da kayo matgayam manang. La, umunag kayo. Pasensya ka na. Nagkamang kami dito eh. Taintayab ngamin ti angin, ti bubong, ti balay eh. Ay, dayta-itan tirigat naman ng Lucille. Nagsadutmat namin ti asawam. Eh, sa dino ngay ti ayan ti asawam. Sumarunungot lang dito eh. Nangalalaang iti pagsukatan eh. Pasensya ka na, Efren. Sikamot tan ti mangpakpakan iti pamilyak. Karamanak. Awan apulos ngamin ti bagas iti balay. Anya nga minti nararamid mo, Manong. Aklo na kasadutak, Efren. Ngamjak amo akasto iti pagbanagan ti amin. Nakakaasin ti aginak. Gaputadyak insaganaan da ito abagyo. Apay ako namasaan mong amo akasto iti pagbanagan ti amin. Dagitin tupay kuton. Kat amuda nga isaganaan ti panagtutudo, Manong. Agurnong da iti taronda iti kalgaw. Tapno adda kananda iti matutudo. Agbalbaliw ako na din ko. Mabainak pa'y kitdikan kan. Tananaknakam ka. Kat ubing ka nga mitisyak. Tinapatag, nakamiris kan, Manong. Aggagat ka. Tapno saan nga agbisin ti pamilyam. Ikarikadin ko. Agbalbaliw ako. Ala, agbati kayo pa'y laang dito eh. Tangay medyo si Magdang titudo. Mapan ko kitaan tinabat-bati amais amulak. Barang adda pa'y maburas ko ang mabalin tayo akanan. Kuyugan ka na ading. Sigurado ka? Uy, na ading ko. Uray da ito'y laang mo't ati maitulong ko. Kas panagyaman ko ken ka iti panang pasangbay mo kada kami dito'y balay mo. Ken sikapay timang pakpakan kada kami. Nagasat ti pamilya, no ti ama iti pagtaengan kat manakam kan nagagat. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag, insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon Virgie Paclay, musika Dante Martinez, computer recording technician Leonard Ributazo, sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Kolosas Kapitulo 3 versikulo 21. Amma, saan nyo arurudan dagiti anak yo, tapno saan danto amaupay. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Tatang? Anya, kwarta man ang tidawatan?
Ada project may jay pagadalan, tatang. Project la ka na yun na yun. No saan ko maaramid day jay? Amangan no bagsak to ti grado. Awan kwarta kita. Ninanang mo ti salud-sudang. Ang mga no, da kwarta na. Kurang tinted ni nanang. Iso ama sapulan na yunan niyo. Ti kunanak at naalayo kanumat ti tangdan niyo. Ada nga ron napatag apangaw sarak iti dadya kwarta. Sa anak-anak kitang dan para iti dayta project. Angam, Kan pangaasim man ta, di mo man pagpudutan ti ulok na Bigat a kwarta ti sang kaibaga. Agrubuat ka no adda klasay. Sana dayta agdawat ti paglaingam. Mabiit man laang maray apok. apay ka di apong. Madlaw ko ang nagsangsangit ka. Nalabaga dagiti matam. Apay ka day. Okay akla ang apong. Ay di ka gulbod. Ibagam ti pudno. Ngamin, madlaw nga ada parikot mo. Ni tatang tumat apong. Ni, anya man ti inaramid ti amam. Makapasayar ti panagsasauna. Anya? Nagdawat akla ang iti igatang ko iti materyales para iti project ko. Ngam, kasta una yung ti unget na kanyak apong. Ay talaga, matday ta nga amam. Imbes as suportaran na ti panagadal mo. Mano ayat ti kastapulam. Ada inted ni nanang a 50 pesos itay. 50 pesos lang ang ti kurang na apong. Mabiit lang tanayunak tintad ni nanang mo. Agyaman naklaunay apong. Agtanang kaman mo't si Kadabed. Nay, apay kastaman ti bagbagayo nanang? Anya a klase ka nga ama aya. Di kayo maawatan. Lawlawagan nyo man, tapno maawatak. Tapan nagsasaom, iti putot mo, ti parikot. Nagpulong kada kayo ni Marie? Sinaludsod ko tagsangsangit man ni dilimabas iji balay. Ay, unay Kadabed. Ay panggaasi man. Di mo upayan di putot mo. Nagaduko nga mo yun nanang. Saan na nasaya at ti kasta agalad ti maysa nga ama ko naktumag. Kasano no marurod di putot mo ken ka. Oho, papakpakan lang day jay nga apuyaw. Sa dino ti papanantin ha? Adda meeting ije pagadanan. Anya? Makimiting ak para iti anak na. Asino tinangibaga mabalin mo ti makimite? Desisyon ko mata. Apay, masapul asikat ang desisyon. Oho, meeting dita. Makitangdan kaki day, no awan aramidem. Uray anya apay ti bagbagam, dinak malapdan. Na, taipilit na. Sigurado ang nababamit lang ti grado di anak mau. Anya ko mati ekspektaram, kat kurang kamat iti suporta. Oh, jak mo kada kayo nga gina. No di mo kayat asuportaran jay putot mo, dinak iraman. Sa anak akaskan ka nga upayem ti mismo aputot mo. Dahito iti grado, Mare. Uun tatang. Apay nga kastoy. Puro mo wasay amin. Ay, Nakapasaak mo tatang. nakapasa ka nga muwasay mo amin ti grado. Unak man nung nalaing ka. Saan mo gayam? Saan kumamata kastaan tatang? Inabak na ka ti anak ti karuba tayo. At da ka numanin award na. Sika? Ay, una yan. No awan na saya at nga ibagam iti anak mo, aguli magkalatan David. Apay, di ka mabain, Tina. Di ka mabain namang paadal iti ubing akas ta ti grado na. Sayang ti oras iti pagadalan no kasta. Kasano kumaang umato ti grado na, kat kurang met ti suportata. Pagyamanam kit di ta uray agkurkurang ta, kat mapanlat ta iti pagadalan. Ay, adda ni David di tabalayda. Pinagsasawan naman ng tiputot na. Ay, una yun dadya a tao. Di matlakat masyan iti putot na. Ay, Jackman amoy ti dayji a tao. Kanayon lakit din nga gungat. Masyanak nga rod kan ni Marie, no kasta masabat ko di tadalan. Kanayon langan ang nalabaga dagiti matana. Nagsangsangit siguro Makapasayar mo't ngamin ti amana. No daduma, ay na, kaslaawan putot na. Ay, di dan tupay maigatangan ni Marie iti gamit na.
Uray dagiti tsinelas kan sapatos na, daanan. Narigat ti agsasaw no maminsan. Ang mga no ibagaday di a David, aman nakibiyang ta. Ay, bayam, kasaritak to ni Nana Rosing, ta iso timang bagbaga iti anak na. Nana Rosing, umayak man. Agtugaw ka asalay. Anya ayati masapul mo. Kwa nana, ada ko maibagak. Ay, amuyo ka di ti aramidan ti anak yo, iti apuyo. Apay ni David. Pinagsasawan namanen ni Marie, idi napalabas nga aldaw, nana. Anya. Nangagmikan nila kay ko, ta nakapigpig samot ngamin ti sa una. Uray la maibaba inja ubing. Ay na, talaga nga awan manaknakom da di a tao. Naimbaglangan ata may sa tiputot na. Ay, May salang agpaiso, nana. Ngam di namat maaramid ti responsibilidad na kas ama. Imbes nga iso ti numero 1 amang suporta iti putot na, saan mat ta iso ti numero 1 amang upay ije ubing. wan nga rod sal eh. Ay, una yan ni David. Apay yan, Mari, anak ko. Apay adi ka pa'y nagsagana. Anyat orasan, maladaw ka iti pagadalan. Sumat lang nga nababati grades ko, nanang. Iti anya aga po nga gadalakpay lang. Ay na, di mulatan ikaskaso ti amam. Di na mo ti lawlawatin na day chay. Saan mo't anak kaadal? Kanbay sa, awan matlaang ti kwarta gastusak. Adamat tangdan ko. Kurang day jay, nanang. Nang runa kit masapol agumatang kayo iti abasto dito'y balay. Awanan mabati para iti panagadal ko. Ikarigatak, anak ko. Saanan, nanang? Pangaasim, Mari. Di ka kumamaup-upay. Adaak amang suportakan ka. Aramidak ti amin, anak ko. Sigurado kayo kadi akabalan niyo? Kas nakunak itayan. Ikarigatak, uray saan at tumulong ni tatang mo. Adda-kada kayo day, nanang. Itapay adi ka matagtagaritin, ha? Apay, agparikot ka manan iti kwarta gastusan ti anak mo? Ha? Agulimag kasi ka, David. Narigat ti agpadal iti kolehiyo. Kunam idi, tasan adakkel ti gastos. Iso na bailan tayo. No awan maitulong mo, di ka sumanao. Tepulam tangiwat mo. Aramid ka iti pagparparikutam. Kumaa, no nalaing ta anak mo, tapno mo adaganas na. Sa mga rod. Na, talaga ka di adi ka agsardang ah. Tapay, anya ti aramidem kuma. Ay no, talaga ama ka umati ka stangaw galim. Nakitak ti grado ni Maray. Isumulat ta. Kasano, kat kurang ti maititad akwartakan ko ana. Di na magatang dagiti tools akasapulan na iti pagadalan na. Pagkadalam pa'y lang amin. Saan mo't analaing? Dahito ti grado, Maray. Apay nga katawa kayo, tatang. Talaga nga abakan na ka dya anak ti karuba tayo. Nalalaing nga adayo nga mitisi ka. Bagay na ti engineering a kursuna. Didak ko maikumpara iti anak ti kaaruba tayo, tatang. Ngamin, dakkel ti nagdumaan mi. Nangato ti grado na. Ta suportado dagiti naganak na. Sana kas kanya ka may ruruman na kanayon. Ay katagsardeng ka na. Hanggang ti babain mo pa ti bagim iji pagadalan nyo. Sipod elementarya ak. Aging ga ita ak kolehyo ak. Kasta kayo. Makapaupay ti panagsasauyo kanyak. Ibagbagak latipod no. Uray na minsan. Jakpay narik na asinuportaran dak. Ninanang laang ti mangisaksakit kanyak. Marijalim mabas. Ay, agsangsangit manen. Ay, kaasimat.
Pinagsasawan ni tatang daytay. Ay, tila insawsawang day David. Kasaritam tumanday ta akaruba. Manon atawan na kasta. Kolehyo pa ikit din dya putot na ita. No agistorya nga rod ti anak ta, kat maasyan launay kan ni Marie. Awan ka no tituls na. Isu ano kasta nga da activity da dya pagadalan, masapol nga agbulod. Ay, dayta nga rudkat. Ay, bagbaga am day dya, David. Barang mapabainan no da tayo akaaruba ti mangbagbaga ken kuana. Ay, di na amo tirigat ti putot na. Ngam sunga na upay laang. Ngamnuguraan nak ngay bakat. Adamutan kan kuana ah. Kaasimot nga min dya ubing apagpupudutan na. Sa bagay, friendly advice lang matkit di, ti ibagakan kwa na. Tawan ka di aramidam, pari David. Ah, Kaya't ka kumakasarita. may papanitian niya. May papaniti putot mo ah. Ah, apay? Saan kumakas jay ti panagsasaum iti putot mo, pare? Narigat no agribel di jay ubing. Apay, asino ka mangibagati kasta? Kaaruba ka lang, mate. Wen, karuba kami laeng. Saan kayo akabagyan? Hanggang masyan kami iti putot mo. Di nakman isuraw ta amok teraramidak. Saan ka kadi amasyan iti putot mo, pare? Saan ka kadi makarik na iti konsensya? Pare, aramiden tayo kumati pagrebangan tayo, kas ama kadagiti anak tayo. Ay nagadula ka nga mumon. May bagam day ta, tanalawa ti sanikwayaw. Anya nga ti connection ti daga, pare. Ay na pare, agbalbaliw kan. Di mo urayan amaladaw ti amin. Ta uray agbabawi ka. Uray agsangit ka iti dara. No naladawon ti amin, awanan ti maaramidam. Talaga nga awan manak na kamuan niya. Anay ko, tapi ngagsipat kayo nanang. Adan ni Marie Ijebalay, agsangsangit manan. Apay anapan ijay? Wan taglablabos ka. Ay pangasim man tagbalbaliw ka. Timbagak latipod no? Apay sakitin nakat pudno mat. Awan karbengam amang ibaga iti kasjay kan kuana. Umuna iti amin. Akurkurang kayo iti asawam. Kurang ti suporta maaw-awat na. Isu akas jay, agraman grado na. Ay apikta daon. Oo, naiki din. Mapan ka Ijebalay. Mapan mo ay aywan jay anak mo. Saan aniti na ti ibaon mo? Sika ti rumbang ang mapan mangay ayo jay anak yo. Kasarita man ti anak ta bakit? Anyat ibagakan ko na. Ibagam nga ituloy na ti panagadal na. Sayang, tinarugyan na. Inton ko di ka manin tumulong. Tumulong ka. Ay na, di na kami man pang namnamaan iti anak ta. Ay, napudno ti ibagbagak bakit? Naamiris ko. Husto, dagiti ibagbagayo ka na yun kanya. Rumbang suportarak ti anak ta. Inton ko pagsasawam tumanen. Iruruman mo tumanen. Ad-adan amarurod ti anak taken kano kastalaang. Nagbalbaliwak nga roden. Isungay kandak iti gundaway. Tapno ipanagnak ko ti panagbalbaliw ko. Sika ti makagapuno apay anaupay ti anak ta. Isu asika ti makisarita kan ko na. Adan samit parikot mo anak ko. Di yun saludsudan, no anya. Tawan mo't lang may tulong yo. No may papan iti panagadal mo iti kolehiyo. Tulungan ka anak ko. Ha? Aginroll ka manan. Taituloy mo ti panagadal mo. Wen? Awan kwartak agastusan. Ay kat makikonstruksyon na nga rod. Saan ang tatang? Nakababain mo't kada kayo. Amok, nga ano tinagkurangakan ka anak ko. Ano nagiti nagsasakit a balikas nga insawang ko. Ang pagbabawyak dagijay anak ko. Agpaiso ka di day tata. Wen, isungay kandak iti gundaway. Amang sulnit kadag iti nagkuranga kada kayaw. Umay ka man, Maray. Apay ka di tata. Ada pa'y allowance mo?
Adainted ni nanang idikalman, tatang. Inayon mo da ito'y. Ha? Sangaribo matiyaw awat yo, tatang. Inayon mo da ita, tapno di ka mabisinan iji pagadalan niyo. Sobra day ta, tatang. Awatam kit din. Sika mo ti makaamo amang i-budget. Agyaman naklaunay, tatang. Awanan nyaman na. Ala, say-saya atam ti panagadal mo. Tapno saan ang masayang ti gastos tayo, wen? Wan, tatang. Kasta ti aramidag. Itisan ngagbayag. Adan tumaten ingenieryo. Naragsa ka pa nagturpos mo, anak ko. Agyaman naklaunay, nanang. Ni tatang mo nga'y. Kasarsarita na ni Uncle Wilson. Kunaklakit din no nagawidan. Apay ko mga agawid ngay. Kat saan pa'y analpas ti program, nanang? Amumot ni tatang mo no maminsan. Noan niya tinapanunot na, isumutin taramidan na. Aday tamo gaya man. Pasensya kayo no nabayagan na ka. Anyat nagsaritaan nyo iti kaaruba tayo aya. Maipapan ka dagiti ubing nga naggraduar bakit? Wen gayam, congratulations anak ko. Nalpas mo mutlaangan ti kolehiyo. Pagyamanak, ta sinuportaran dak, tatang. Nakapasa ka no, mati apok iti board exam na. Wen nanang, nakapasa nga rod. Di adamotin engineer tayo. Adda Ay na nagmayat tirik na nanang. Naimbaglaangan at nagbalbaliw ka. Naimbaglaangan, tas saan nagrebelde di putot mo. Ay, wen nga rod nanang. Di mon ulitan, tinaramid mo, hindi ka labas. Di ka agaramid, uno mangisawang iti pakaupayan ti putot mo. Sana na mapasamak day tananang. Nagbalbaliw akon. Nasayaat nga rod no kasta. Kasparintes, aramidem, ti may parbeng, iti kasta, saan ang masaktan? Wano maupay, jay anak mo. Aramidem tayo, ti pagribengan tayo, kasparintes. Saan tayo amang isawang iti pagsakitan tinakam, wano pa kaupayan dagiti anak tayo. Suportaran tayo ida, iti kasta, maragpat da ti anyaman nga arapaapda. Papagayam, ditahan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Pasit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.